kay ana kami. Kun hain may baligya, may dumaop nga babayi, mahusay ngan sexy, nagpakilala hiya nga nagkasarangay kami, nahipausa kami. Kay naiba hiya nga babayi, mahilig magtinawa ngan sige pakiana, nagpakabot hiya ha akon. May mahumok ngan malidong, nagbabaligya daw kuno hiya hin espesyal mamon. An espesyal mamon ni Mana Sayong, marasa pagkaunon, labis na kun mataghom, may pasas nga malidong-lidong, mamon nga nakakagutom. Waray ko hingalimti adto liwat nga gab-i, kay marasa pagdilap-dilapan ngan pagkaunon, ginpinamiling ko hiya, pero waray ko gud katadig makiana kun babayi, may upod daw nga lalaki, nagsudoy-sudoy. Ako waray ko ligap katad-i, damo an babayi. Pero bagan mga butete, kumadto ako ha ira, nakit-an ko hiya, na-shock ako, yay! Nangangawat hin kamote. An espesyal mamon ni Mana Sayong, marasa pagkaunon, labis na kun mataghom, may pasas nga malidong-lidong, mamon nga nakakagutom. An espesyal mamon ni Mana Sayong, marasa pagkaunon, labis na kun mataghom, may pasas nga malidong-lidong, mamon nga nakakagutom. Damo na an mga tawo nga nagsusugad hito, nawawarayan. Buot nag-iiba it pagkatawo, bisan tunay nga lalaki, lumubad naging babayi, bisan tunay nga babayi, napakalalaki. Nagsusumat ako kay maraot pagsikreto nga an duha nga tawo naghihimon milagro, makairinit pamation, mas maupay kinitaon. Waray nan mga bayot, may nabibilin la gihapon. An espesyal mamon ni Mana Sayong, marasa pagkaunon, labis na kun mataghom, may pasas nga malidong-lidong, mamon nga nakakagutom. An espesyal mamon ni Mana Sayong, marasa pagkaunon, labis na kun mataghom, may pasas nga malidong-lidong, mamon nga nakakagutom. Namasyada kami han akon barkada, namakiana kami. Kun hain may baligya, may dumaop nga babayi, mahusay ngan sexy, nagpakilala hiya nga nagkasarangay kami, nahipausa kami. Kay naiba hiya nga babayi, mahilig magtinawa ngan sige pakiana, nagpakabot hiya ha akon. May mahumok ngan malidong, nagbabaligya daw kuno hiya hin espesyal mamon. An espesyal mamon ni Mana Sayong, marasa pagkaunon, labis na kun mataghom, may pasas nga malidong-lidong, mamon nga nakakagutom. Waray ko hingalimti adto liwat nga gab-i, kay marasa pagdilap-dilapan ngan pagkaunon, ginpinamiling ko hiya, pero waray ko gud katadig makiana kun babayi, may upod daw nga lalaki, nagsudoy-sudoy. Ako waray ko ligap katad-i, damo an babayi. Pero bagan mga butete, kumadto ako ha ira, nakit-an ko hiya, na-shock ako, yay! Nangangawat hin kamote. An espesyal mamon ni Mana Sayong, marasa pagkaunon, labis na kun mataghom, may pasas nga malidong-lidong, mamon nga nakakagutom. An espesyal mamon ni Mana Sayong, marasa pagkaunon, labis na kun mataghom, may pasas nga malidong-lidong, mamon nga nakakagutom. Damo na an mga tawo nga nagsusugad hito, nawawarayan. Buot nag-iiba it pagkatawo, bisan tunay nga lalaki, lumubad naging babayi, bisan tunay nga babayi, napakalalaki. Nagsusumat ako kay maraot pagsikreto nga an duha nga tawo naghihimon milagro, makairinit pamation, mas maupay kinitaon. Waray nan mga bayot, may nabibilin la gihapon. An espesyal mamon ni ni Mana Sayong para sa pagkaunon. Labis na kun mataghom, may pasas nga malidong-lidong, mamon nga nakakagutom. An espesyal mamon ni Mana Sayong para sa pagkaunon. Labis na kun mataghom, may pasas nga malidong-lidong, mamon nga nakakagutom. Espesyal mamon. Video.